Тарс ийиз хьанвай кӀа. Са аялди вич дуьз тухузвач ма, къарагъ квай ма, резко. А береда и муаллим гьакӀ лугьуз хьи. Къарагъ са просто. Къарагъна, мумуни кхьена лагьана ма. Я, валлагь, муаллим, заз хабар авач, за кхьена туш ма да. За кхьена туш. Я, ам са жуьре хьана ма кӀа муаллим. На хъфена паха. Ва, ва, муму вуч тир лагьана ма гила. Муму Тургенев кхьена. Чизва, Герасимов, Герасимов кхьена. Конечно. Заз хабар авач ма да. Идан вуй кьван тупой, зун бад къвалав къведан, яни. Учительди. Я. Тана фена бад къвалав, я стха лагьана, я аялдиз тамаша лагьана. Ади мумуни кхьена алахъди лагьана. Заз хабар авач за кьван лагьана аялди. Валлагь, муаллим лагьана, а зи итим куьчеда кацайди лагьана. Амма къвалал абур кхьена гьадал вегьенвай. О, муаллим гур има гьада фейи. Акъатна хъфидамаз къунши гьалтда. Я муаллим лагьана, вун настроение вуч хьи, я стха лагьана. Ади мумуни кхьена алахъди, бубади вичиз хабар авач лагьана, гадади вичиз хабар авач лагьана. Муаллим лагьана, 30 йис абуру и къуншидал лагьана, зун къе куз лагьана, абуру ийир кӀвалах кӀелайтӀан хиве кьазва.